Tautolu ko ia ʻi heʻetau letiō. Lolotonga fusi ʻa e Fusi Light ʻi muʻa ia ʻi Taʻahine ko Princess Fakahoko mai mo e ngaahi tā. Ko e takimamata ko ia ki Nomuka. Vāhenga ʻi he faiva ʻa e Kolisi Tupou Toʻa pea mei Nomuka. ʻIkai ngata ai, hosia ko eni e pā Moʻunga Afi, hake e sunami, pea mo e ngaahi ʻata kehekehe pea mei he ʻapiako ko Tupou Toʻa, ʻo aʻu mai ki he toe fakafoʻou ko eni. ʻOku fakafetaʻi pē muʻa ki he kakai, nau loto māfana, pea feitaulalo ai pē mo e taʻahine ko Lātūfuipeka, pea ke meʻa ai pē mo ia ʻo vāhenga he māʻuluʻulu ʻa e Kolisi Tupou Toʻa. Ia meʻa mai ai pē mo Pilinisesi Lātūfuipeka, Pilinisesi Halaevalu Mataʻaho, mo Pilinisesi Nanasipauʻu. Ko e vāhenga eni ʻo e faiva ʻa e Kolisi Tupou Toʻa mei he ʻOtu Muʻomuʻa ʻi Nomuka. Mata poto ʻaupito pē Haʻapai ia. ʻOtu Muʻomuʻa ko ʻOtu Haʻapai ia. Nau fakahemata pea nau tangi ki he fakafalangilangi ʻomi hanau vāhenga. Ko eni kuo meʻa mai ʻa Lātūfuipeka, Pilinisesi Halaevalu Mataʻaho mo Pilinisesi Nanasipauʻu. Kolisi Tupou Toʻa eni, hoko atu ʻenau fakameʻite ʻo e ʻaho. Ko ʻenau māʻuluʻulu. Mālie, mālie. ʻIo, ʻoku maʻimoa heni ʻa Pilinisesi Lātūfuipeka, pea mo Pilinisesi Halaevalu Mataʻaho, mo Pilinisesi Nanasipauʻu. Moʻoni pē taulama naʻe fakahoko e hama ʻo Tupou Toʻa, ko e iiki eni ʻa Pakehekehe. Kuo ʻosi sioloto atu pē ʻa e Tonga kotoa, Tongatapu kae ʻumaʻā e fakafonua mei ʻEua, Lolo Halaevalu pea mei Vavaʻu Lahi mo e ongo Niua ki he ʻOtu Haʻapai he taʻu foʻou. Ko honau fakafōtunga eni. Sītuʻa atu ʻa Tāufaʻāhau mo Pilolevu, nau ʻomi ʻa e māfana mavahe ki he fakafiefia e konifelenisi. Hoko mai eni ʻa e Kolisi Tupou Toʻa mei Nomuka, ko e ʻOtu Haʻapai ai pē mo ia, ka ko e ʻOtu Muʻomuʻa ia. Mālie, mālie. Nau toe ʻomi pea mo e māfana makehe ange, tau kau fakataha ai mo e fale ʻo Haʻa Moheofo ʻi he faiva ʻo e lolotonga ni. Kei ongo atu pē, ʻoku tautautefito kiate kimoutolu ʻi heʻetau letiō 87.5 FM. Tolo mou vakai mai ki heʻetau Broadcom FM 87.5 Broadcasting. ʻA e fakamafola fangatonu pē mei he holo fakatahaʻanga ko Kuini Sālote. Fakafiefia e konifelenisi ko hono 100. Fakahoko atu ia ʻe he Potungāue Ako ʻa e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻa Tonga. Tonga ongona atu he ngaluʻea ʻa e māfana pea mo e velevela ʻa e Kolisi Tupou Toʻa. Vakai atu ki he kau faiva, ʻoku ʻi he toko 20. Mahino ko e tokolahi eni e kiʻi kau ako. ʻIkai ngata ai, kuo ʻosi mai e kakai lelei ia ki he ngaahi vahefonua hangē ko e fakamalanga Hama Tupoutoʻa. Ka ʻoku vela ʻi loto Tonga kotoa e vakai mai siʻi ngaahi fofonga mo kinautolu ʻoku nau kei ngāueʻi e ngaahi ʻotu motu. Mālie, mālō. Mālō e faiva, mālō e maʻimoa e tamaiki. Hifo mai ki he hala fakalongolongo. Mālie ʻaupito. Kau foki eni e tofiʻa e tama ko Tupoutoʻa. ʻOtu muʻomuʻa ka ko Nomuka ia. ʻO Tonga maʻimoa ai Pilinisesi Lātūfuipeka. ʻO foki ia Pilinisesi Halama Mataʻaho. Pilinisesi Nanasipauʻu. Pea mo e toenga e kiʻi fānau ako kuo nau lava mai pea mei he Kolisi Tupoutoʻa mei Nomuka. Tau kau fakataha ʻi he fiefia ʻi he ngaahi ʻaho ni. ʻIo, ʻoku fai pē Haʻapai ia e meʻa mālie ʻaupito. Konifelenisi. Mahino kuo nau ʻosi vela māfana pē ʻenau fefonongaʻaki holo. Mahino kuo ʻosi tali he konifelenisi ke fakahoko ki Haʻapai ʻi he taʻu foʻou. Pea ʻoku vela ai ʻa e Haʻapai fulipē. Fonua Felevai ka Mamatauloa. Fakamālō lahi atu ʻa Hamatau ʻa Tupoutoʻa. Mālō homau fakakoloa. Mālō mo Afeitaulalo. Tali fakalaulau pisi. Ko ʻananivi fai pē mei he fānau. Pē mei he Kolisi Tupoutoʻa, mei he Lua Vaʻila, ko e fanga ʻi Nomuka. Kātoa, Kolisi Tupoutoʻa, tuʻu ki ʻolunga. Tatalo ki he ongo kiʻi tamaiki. Mau tatau atu. Ko e lava kakato ia ʻa e faiva pē mei he ʻotu ko e puleako, kae ʻumaʻā e Kolisi Tupoutoʻa. ʻI he takimamataʻi kitautolu ki he Kolisi Tupoutoʻa ki Nomuka. Pea ko e